Hvernig að vera mætt aftur í blikatreyjuna og halda hreinu Kópavogsvelli? Það mjög gott, tilfinningin mjög góð að mæta aftur á Kópavogsvöll og einmitt eins og segja, halda hreinu, það líka alltaf skemmtilegt. Hvernig hafa svona síðustu dagar verið og hvernig var þetta til? Síðustu dagar er búin að vera frekar mikið chill, að vera hreinskilin, bara að koma heim og hitta fjölskyldu og vini og náttúrulega mæta á æfingar, en þetta kom bara þannig til að markmaðurinn meiddist og reyndist spurði hvort ég vildi fara og spila eða ekki, þetta var bara svona undir mér komið. Þannig ég hugsa að besta fyrir mig í þessari stöðu út af EM í sumar að koma heim og fá smá spilatíma og maður myndi fara heim. Þannig að það hefur verið rosalega stuttur aðdragandi að þessu? Já, mjög. Ég frétti þetta á laugardegi og ég var kominn á föstudegi. Þannig að þetta var svona vika bútið að reyna að ganga að fara og pakka og eitthvað. Þú veist að hann kom þér á óvart að núti og bjóstu við að spila meira? Erfitt að segja, þetta er náttúrulega erfið staða að koma sem markmaður á miðju tímabili. Það voru einhverjir 4 leikir þangað til að það er líka úrslitakeppni úti. Þannig að það er mikið í húfi og ég skil alveg að þjálfari fari kannski ekki að breyta öllu þó að einhverjir nýr komi og ég þurfti náttúrulega líka tíma til að aðlagast aðstæðum og bara þessu atvinnumannaumhverfi og ég er náttúrulega nýkomin úr frí á Íslandi þannig að það tók alveg smá tíma að komast inn í þetta og svona en svona er þetta bara. Hvernig hefur þetta verið? Mér líður mjög vel úti, bara æðislegt. Æfingarnar eru frábærar og eins og ég segi bara atvinnumannaumhverfið, þetta er geggjað og ég er mjög spennt að fara út aftur eftir EM og byrja nýtt prísinsson þegar allir eru á sama byrjunarleik. Þetta er náttúrulega bara lánssamningur, fékkstu svona skilaboð að þú værir framtíðar markmaður hjá þeim mögulega? Úti þá? Já. Ég sagði þeim bara allan að ég ætlaði allan að taka stöðuna, ég kemur tilbaka en það verður bara komið ljós, ég þarf náttúrulega að standa mig fyrst og fremst en það heldur kemur bara ljós eftir EM, langt þangað til. Þetta er náttúrulega stórt félag, finnur það alveg, þetta er stóru veldi í skópskum fótbolta. Já, það er gríðarlega, það er lagt mikið í fótboltanum núti og eins og segir, kallalið, þeir voru að detta úr Evrópu og þeir stóðu sig frábærlega þar, þannig að þetta er mjög stór klúbbur og eins, já, við æfum öll á sama stað, þetta er allt á sama staðnum, þannig að maður finnur alveg fyrir hvað er lagt mikið í þetta. Og svo skótski hreimurinn, ertu í vandræðum með hann? Já, ég sagði það nú í síðasta viðtali, en ég er í smá vandræði með hann, en svo lengi sem maður tala hægt og ég einbeiti mig nógu vel að þá skil ég það alveg. Aðeins út í leikinn, 4-0 sigur, eitthvað líður vel á heimavelli, búin með 3 heimaleiki, allt stór sigrar, gott að vera í Kópavogi? Alltaf gott að vera í Kópavogi og ég held einmitt eins og segir, okkur líður rosalega vel þegar við eigum heimaleiki og við sýnum það með framistöðu, þannig að við þurfum bara að halda áfram að gera það með tímanum þangað til að kemur þessi pása. Takk hérlega.